Aleluya, aleluya. Gracias, papayay. Gracias, Taytallay. Gracias, aleluya. Tukuy tiempo kuyapayakuq. Qammi kanki allin amiguyku ñuqaykupas. Qammi kanki allin kuyaqniyku, Taytay. Urakama arriba wayasay. Yupaychaykiku, Taytallay, yupaychaykiku. Chaymi ñuqa yachani kaypi kasqaykita. Espirituykin kaypi rimapayawachkan. Espirituykin kaypi parlapayawachkan. Chaymi ñuqa yachani kaypi kasqaykita. Chaymi ñuqa yachani kaypi kasqaykita. Cristo, kaypin kachkanki. Cristo, kaypin kachkanki. Aleluya, aleluya. Ore quema arriba, ba, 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 ba. Kuyaykikum, adoraykikum, llapayku, Taytay. Wischuy llapa supay, llapa mana allinta. Hatun Dios, kawsaq Dios. Oh, aleluya, aleluya. Adoray, adoray, Tayta Diosta. Kaypim kachkan pay. Kaypim kachkan ñañaykuna, kaypim kachkan. Hamuy Chuya Espíritu ni. Urakama arriba yasay, adoray, adoray. Lenguaskunapi alabay Tayta Diosta. Aleluya, aleluya. Simiykita kichari hinaspayki adoray. Aleluya. Gracias Taytallay. Gracias papallay. Tiyachaykuychik. Tiyachaykuychik ñañaykuna turaykuna. Gloria al Señor. Tayta Diosta kuyaspaqa ñañaykuna yupaychananchikmi. Tayta Diosta kuyaspaqa rimapayananchikmi. Paymi aswan allin amigo. Pitaq amigo nin? Chiqap amigo tukuy tiempo kuyakuq. Tukuy tiempo. Chayaramun sasachakuy hinalla kuyakuq. Sayaramun llaki kawsay hinalla kuyakuchkan. Fallaruwanchik pero hinalla kuyakuchkan. Mana chiqnikunchu, kuyakun, yanapan. Amén. Sasachakuy tiempopi, allin tiempopi, alli amigo, alli amiga. Amén. Pim ñuqanchikpa alli amigo, amiga, Tayta Diosninchik. Ñuqanchik a veces fallarunchikpas, hinalla Tayta Dios llakipayaykuwanchik. Llumpa llumpayta kuyapayawanchik. Chaymi ñuqanchik, aleluya, yachananchik ima kay amistad kasqanta. Piwantaq ñuqanchik amistadta ruwachwan? Amén. Kuyaqninchikwan, aw, chiqninninchikwan mana atichwanchu amistad ruwaytaqa. Amén. Ñuqanchik cristiano pura, Tayta Dios kuyaq pura, ñuqanchik kuyanakunchik, amistadta ruwanchik. Chayqa sumaq hatun regalo Tayta Diosmanta. Matrimoniokunam alli amistad. Ami haykataq amistadniyki warmiykiwan? Amistad qusaykiwan. Mana kanchu secreto, amén. Imatapas willaykunki, rimaykunki, kuska hina huk sunqulla kawsankichik. Matrimoniokuna haykam chayna kawsanku, huk sunqulla. Gloria a Dios, aleluya. Llakipipas willanakuspa, sasachakuypipas willanakuspa. Chaynam purinanchik Tayta Dioswan. Amén. Llakipipas paywan parlaspa. Sasachakuypipas paywan parlaspa. Allin kawsaypi kusikuy tiempopipas Taytay gracias. Paymi kawsan ñañaykuna turaykuna. Paymi ñuqanchikwan sapa punchaw ñañaykuna turaykuna. Gloria al Señor. Chiqap, chiqap. Imaynataq nis, imanasqataq Tayta Dios nin chiqap? Chiqapya, manayá, manayá kan amigukuna. Amén. Mana chiqapchu. Mana chiqap kaptinqa imaynam? Yanqa, o? Yanqa amigo tukuchkan, pero mana amiguchu. Mana sunqunqa ñuqanchikwanchu, karupi sunqun. Amén. Pero chiqap amiguqa sunqun huklla, sunqun ñuqanchikwan, tukuy tiempo kuyakun, tukuy tiempo llakipayakun. Amén. Kikin, aleluya, llakipipas ñuqanchikwan, kikiykiwan. Amén. Hinaspapas rimapayasunki. Rimapayaspapas ñawpaqman apasunki. Mana payqa, aleluya, mana imayuq kaptiyki otaq llakipi kaptiyki saqirusunkichu, sino aswan rimapayasunki, parlapayasunki, yanapasunki. Chaynam ñuqanchik kananchik. Pim amiguyuq kayta munan? Yanapanayki, kuyanayki, rimapayanayki. Matrimoniokuna, amén, hamunanki esposayki, amigayki kananta, rimapayanayki, kuyapayanayki. Hamunanki qusayki, amiguyki kananta, rimapayanayki, pampachanayki ima fallaruptinpas, llakipayanayki. Gloria a Dios, aleluya. Chaymi amigo, apoyanakunku, amén. Aleluya. Gloria al Señor. Hinaspa yanapanakunku, chiqapuni yanapanakunku. Kay mundo ñañaykuna sasam purina. Amén. Mundon sasa purina. Pero Tayta Dioswanqa allinmi purikusun, allinmi masyasun kay mundota. Kay mundo necesitan iskay fuerza. Amén. Chaypaqmi amigo. Amén. Iskay fuerza imapas sasachakuy chayaramun. Qayanki, kaymi pasawachkan, kayta ruway, wakta ruway, kaytam necesitani, kay quykusqayki, ñawpaqman riy, ama chayna kaychu, ama llakiychu, ñawpaqman, ñawpaqman. Gloria, aleluya, amén. Chayna nisunki, amén. Aleluya. Hinas allin chiqap amigo kaspaqa imata fallaruptinchikpas upallalla. Manam rimanchu pimanpas. Waknarun, waknarun, mana aswan tapan. Aswan tapan, allichkanchu chay. Aswan mana rimanchu. Pakaykun. Pakaykun. Hinaspapas defienden. Amiguqa defienden. Pakaykun. Manam kaymi kayna kayna. Manam chaynachu. Manam kaynam. Pakaykun. Yanapaykun. Chiqap. Pero mana chiqap kasqa kayna nin. Amén. Mana chiqap kaqkuna yachaychik. Proverbios 16, 28. Nin, mana allin runaqa peleollatam hatarichin. Peleollata, chiqnikuyllata, contiendallata. Amén. Peleon contienda, oh? Peleollata hatarichin. Chismiwan. Aleluya. Cuento qipi ninmi. Cuento qipi runaqa kuyanakuqkunatapas rakinmi. Proverbios 16, 28. Cuento qipikunaqa kuyanakuqtapas rakinmi. Riqsinkichu chayna warmita, chayna qarita. Allin kachkan matrimonio, aleluya, utaq suegran, cuñadan, pipas, chaynam cuentonwan chiqninanpaq rakin. Pimantam chay hamun? Saqramanta, mana allinmanta. Cristianokunaqa manam chayta ruwanmanchu. Ñuqanchikqa siemprem kasunchik amigo, amiga pipaqpas. Mana ñuqanchik peleachichwanchu piwanpas, nitaq ñuqanchik contiendata hatarichichwanchu, ni cuento qipi kachwanchu. Ñuqanchikqa kuyanakunanchikmi. Mana ñuqanchikqa kuyanakuqtapas rakichwanchu. Kanmi chayna runakuna, kuyanakuqtapas rakin, rakin. Manam qam chaynachu kanki. Chayna kaspaqa Tayta Diosman asuykuy. Chayqa pipam chayna wawakuna mana allinkuna? Satanaspa. Satanás sunqunpi kachkan. Wakinkuna ninman, imanasqataq wak warmi saqrallamanta riman Satan? Chaynamiki, huk Dios llaqta, Diospa llaqtan. Hukñataq kachkan saqrapa llaqtan. Entonces saqrapa llaqtanmi purinku chiqnikuywan peleachispa, peleachispa, amén. Pero Tayta Dios wawankunañataqmi imapa imanankum kuyanakuyman apan, kuyanakuyman, llakipayanakuyman, yanapanakuyman. Chaynam kanayki, yanapanakuy, kuyanakuy, llakipayanakuy. Aleluya. Entonces, ñañallaykuna, imatam ruwas, ruwa, imatam ruwanqa huk allin amigo? Alientasunki. Ñawpaqman apasunki. miskita rimapayasunki. Nisunki ama chaynata piensaychu. Saqra churawanchik pensamiento, amén, mana allin pensamientota. Gloria a Dios. Pero allin amigoqa kachkan Tayta Dioswan. Manam kanchu allin amigo, aleluya, mana allin, amén, millay ruwaqkuna mana. Allin amigokunaqa allinta ruwan. Tayta Diostapas kuyanku. Chaymi alli amigo. Maskananchik ñañaykuna Tayta Dios kuyaqkunata. Maskanaykin Tayta Dios manchakuqkunata. Castellanopi que tengan temor de Dios. Amén. Chaykunam alli amigo. Chaykunam allinta rimapayasunki. Chaykunam allinman apasunki. Gloria a Jesús. Amén. Chaypim chay yachachikuykuna kachkan Proverbiospi. Pero kay yachachikuykunaqa manam uyarikuylla uyarikunaykipaqchu, sino yachaspayki qampas alli amigo kanaykipaq, alli amiga kanaykipaq, ama runakunata peleachinaykipaq, aswan qam kuyanachinaykipaq. Allinpi kawsanankupaqmi ñuqanchik kaypi kachkanchik ñañaykuna. Gloria a Dios, aleluya. Allinpaqmi ñuqanchik kay pachapi kachkanchik. Proverbios 26, versos 18, 19. Kaynatam nin. Amén. Gloria al Señor. Mana allin amigukunamantan kay riman. Imaynam lukuyasqa runa wañuchikuq linwachkaq flechakunata kacharin, chayna runamanmi rikchakun amigunta engañaruspan. Asispallaymi ruwarqani niq chayna runakuna. Asispallay bromam chay nispa. Amén. Aleluya. Ima ninanmantataq? Imayna lukuyasqa runa wañuchikuq. Gloria al Señor. Flechakunawan. Kanchu chayna runakuna? Kanmi. Wañuchikuq runakuna. Chaykunaqa manam chaykunapaqa kanchu amigo. Manam chaykunapaqa ni tayta mamapas kanchu. Paykunaqa wañurachinman mamantapas, wañurachinman taytantapas, amiguntapas. Hinaspapas llutanta rimanku, asipayanku, amiguntapas engañan. Amigunni, imanasqa kaynawanki? Manam, asi, ñuqa ruwachkani chayta asinallanchikpaqmi. Amén. Brumallam. Si puytachu munachkanki, brumallam. Kaytachu ruwachkanki, brumallam. Asinallapaqmi. Amén. Mana yachayniyuq qhari, mana yachayniyuq warmi. Yachayniyuq warmi kaspaqa allintam, amén, piensananchik rimananchikpaq. Allintam piensananchik runamasinchik yanapananchikpaq. Gloria a Dios, aleluya. Amén. Imaynamá kay amigo, amén, llakichin, llakichin, amén, runamasinta. Llakichin wawanta, llakichin amigunta. Aleluya. Llakichin. Gloria al Señor, aleluya. Chayqa manam alli amiguchu. Kusikunku ñakariptinpas. Manachu mikun kan, ja, ja, ja. Ñakarichkanchu. Amén. Mana kanchu llakipayakuynin. Gloria a Dios, aleluya. Tayta Diosninchikman kachun gloria. Amén. Pero kuyakuq amiguqa llakikunmi, hawan llakiqta paypas waqan. Paypas llakin sunqunpi. Kaychu pasachkan amigayta, amiguyta, aylluyta. Amén. Wakinkunapaq amigunchik tayta mamanchik, aw? Tayta mamanchikman willakunchik ima pasawasqanchikta. Tayta mamanchikta kuyanchik. Imapas pasaruptinpas pay waqaptin ñuqanchikpas waqanchik. Llakinchik, chaynachu manachu? Kuyanakuqkunaqa chaynam. Gloria a Dios, pero mana llakipayakuq runakunaqa mana. Mana asikunqa ñakariptiyki. Ninmi kay Proverbios. Amén. Manam. Amén. Imatapas ruwaptinqa, imaynaña kaptinpas, imaynaña calamidad, imaynaña kaptinpas, importanchu. Ima amigotaq chay? Amén. Huk punchaw nisunki, ah, yanapasqayki, kaynam kasunchik, chaymanta ay importakuwanchu. Ah, ñuqam valini, ñuqa imatapas ruwakusaq kiki, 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 kikillanpi piensan. Chayqa amiguchu? Mana amiguchu. Amigukunaqa piensan hukninpi, piensan projimunpi, piensan almakunapi. Gloria a Dios, aleluya. Alabay Diosninchikta. Gloria kachun Diosninchikman. Gloria a Jesús. Chayna karqanchik qipa tiempo. Sunqunchik chukruy chukru mana runakuna ñakariptinpas ima hukwan nirqanchik. Pero kunanqa manam chayna kachwanchu. Cristonchikqa kuyapayawanchikmi, llakipayawanchikmi. Ima sasachakuypi kaptinchikpas pay ñuqanchikwan kachkan, yanapawananchikpaq. Paypas peleachkan favorninchikpi. Cristonchik. Chayna ñuqanchikpas peleananchik warmiykichikpaq, wawaykichikpaq, alli amigo kanayki, alli amiga kanayki. Gloria a Jesús. Amén. Kay Juan libropi nin kikin Señorninchik Jesucristo. Imaynas chay amigo kay. Haykam qamkuna amiguyuq kayta munankichik? Amigayuq. Pero chiqap amigayuq. Chiqap, chiqap amiguyuq. Amiguqa mam traicionanchu. Amigaqa mam traicionanchu. Kay tiempopim kan amigakuna. Hasta qusantapas quitaron. Chay amigachu? Mana. Hasta warmintapas quitaron. Chay amiguchu? Mana amiguchu. Hinaspapas suwarun wasintapas. Qullqintapas suwarun. Amiguymi, amiguymi. Amiguypa wasinman yaykurusaq suwarun. Amiguykichu, mana amiguykichu. Chaymi mañakunanchik alli amigo vidanchikpi kananpaq. Mañakunanchik llapanchik allinmi alli amigo tarikuy kay mundopi. Ima allinmi chay ñañaykuna. Tayta Diospa voluntadninmi chaypas. Alli amigo, compañero. Amén. Ayllunchik hina. Wakin ayllunchikkuna mana, amén, amiguchu. Pero ñuqanchikman huykuanchikman Tayta Dios alli amiga, alli amigo. Amén. Warmi pura, qhari pura nichkaykichik. Amén. Pero manan churachwanchu huk qhariwan, huk warmiwan. Manan warmiywanqa ñuqa parlaymanchu. Kay amigaywanmi allinta parlani. Mana chayna kanmanchu. Amén. Qusaywan parlanichu allinta. Kay amiguywan parlani. Kanmanchu chayna. Pim kanan amiguyki? Qusayki. Pim kanan amigayki? Warmiyki. Gloria a Dios. Pim kanan amiguyki? Kikin turiyki. Taytayki, mamayki. Huk cristiano. Pero allin. Alli runa, alli qhari, alli warmi. Amén. Señorninchik Jesucristo yachachiwarqanchik kayta. Imapaqtaq Tayta Diosninchik yachachiwanchik kayta? Ñuqanchikpaq chaykuna ruwananchikpaq. Aleluya. Juan 15, 12, 15. Kaynata nin. Gloria a Jesús. Kaymi kamachikuyniyqa. Cristonchik. Qampa amiguykichu Cristo? Ñuqapa amiguy. Imarayku? Amiguqa kuyakun sapa punchaw. Yanapawanchik. Kaymi kamachikuyniyqa. Juan 15, verso 12, 15. Kaymi kamachikuyniyqa. Hukniykichikmanta hukniykichikmanya, hukniykichikmanta hukniykichikama, hukniykichikkamaya kuyanakuychik. Ima ninmi? Hukniykichikmanta hukniykichikmanya, hukniykichikman, hukniykichikkamaya. Allinchu chay palabra? Kuyanakuychik. Hukniykichik, hukniykichikkamaya. Hukniykichik, hukniykichikkamaya. Kuyanakuychik. Kuyanakuychik. A ver, ñañaykita niy, kuyayki. Qampas niy, kuyayki, turillay. Chiqapchu kuyakuyniyki? Chiqapchu? Yanqachu? Hukniykichikmanta hukniykichikkamaya kuyanakuychik. Niychik qamkunapas, kuyanakusun. Kuyanakusun. Aleluya. Cristopa wawankunaqa kuyanakunmi. Paymi hatun kuyakuq, ñuqanchikpas hatun kuyakuq kananchik. Huk mandamiento, mandamiento, huk kamachikuy. Imatam niwanchik? Hukniykichikmanta, huknikichikkamayá kuyanakuychik. Pero amam piensankichikchu millayta imaynataq kuyanakusun. Piensanku chay qaripura homosexuales, ¿aw? O warmipura lesbianas. Camaman risun, no. Puro, amor puro. Chuya kuyakuy. Chay Tayta Dios karqa chuya. Kuyakuyqa manam, amén, kay sexo nisqanchu, nitaq qullqichu, intereschu, mana. Kuyanakuyqa puro. Tayta Dios, sentimiento puro. Allin ruway, yanapay. Chay kuyakuymanta rimachkanchik. Gloria a Dios. Mundo, mundopi kuyakuyninqa chaymi. Ima yaw, kuyawankichu trago tomaykamusun. Kuyawankichu, hakuchik yari, puñumusun. Qaripura o warmipura, o qariwan warmi, ni kanchu matrimonio, millay perdición mundo. Amén. Pero Tayta Diospa iglesianqa, kuyakuyninqa, sutiriqsilla, yanapakuy. Amén. Allinta rimapayaykuy. Allinta ruway. Amén. Entiendichkankichikmi, ¿no? Alabaychik Tayta Dios. Huknikichikmanta, huknikichikmanta ya. Kuyanakuychik. Imaynam ñuqapas qamkunata kuyasqayta hina. Yachankichikchu imayna Cristonchik kuyawasqanchikta? Imaynataq kuyawarqanchik? Ñuqanchikraykum vidanta quykurqa. Ñuqanchikmi chay chakatasqa kananchik karqa. Huchanchik, millay huchanchik kasqanrayku. Llapa borracho, llapa iskayuya, llapa layqa, imakunañach karqanchik, abuelinchikkunapas. Pero chayraykum pay riykun. Mayman? Cruzman. Ñuqanchik amaña huchayuqña kananchikpaq. Ñuqanchik libre kananchikpaq. Paypa makinpi kawsananchikpaq. Seguro kawsayniyuq kananchikpaq. Chaymi hatun kuyakuynin. Chaymi nin, ñuqa qamkunata kuyakuykichikmi. Chayna qamkunapas kuyaychik, ñuqa hina nin. Pipas hatun kuyakuyniyuqqa amistadninkunapa rantinpi wañuqmi. Qué lindo, amén. Amistadninkunapa. Ñuqanchikmi karqanchik paypa amistadnin. Amistadnin karqanchik. Kuyaqkunaqa amistadninkunapa amistadninkunapa rantinpi. Amén. Aleluya. Rantinpim paykunapas rantinpim wañuqmi. Chaymi llumpay kuyakuyniyuq amistadninchik Jesucristo. Amén. Sichum kamachisqayta ruwaspaykichikqa amistadniykunam qamkuna kankichik. Abel, ninmi Cristo, sichu qam kamachisqayta ruwanki, ama pimantapas rimankichu, allinllata rimanki, kuyakunki, llakipayanki, chaysi ñuqanchik kanchik paypa amistadnin, Cristonchikpa amistadnin. Qam chaynachu kanki? Cristonchikpa amistadnin kanchik ñuqanchik. Pay hina kaspanchik, mana ñuqanchik munanchikchu imatapas mana allinta sunqunchikpi. Mana ninchikchu kay warmi wañurunman, kay runa wañurunman, kay imatapas pasarunman, chiqnikuy kan, envidia kan, mana kanchu envidia, sino sunqunchik chuya. Aleluya. Imaynataq sumaq pipas hatun kuyakuyniyuqqa amistadninkunapa rantinpi wañuqmi. Sichum qamkuna ñuqanchikta kamachisqayta ruwaspaykichikqa amistadniymi, amistadniykunam kankichik. Amistadniykunam kankichik. Imatataq ruwananchik? Cambiananchik. Gloria a Dios. Felipe, ima ruwanayki? Cambianayki sunquykita. Sichu kan sunquykipi llaki, amén, o chiqnikuy, envidia, celo, mana rikuyta munankichu ñañaykita, turaykita, mana tay Cristonchik amistadniykichu. Sichu qam kuyanki, llakipayanki, chiqnisuptiykipas hinalla kuyanki, hinalla mañakunki chay qaripaq, chay runapaq, kanki Cristopa amistadnin. Cristopa amistadnin. Aleluya. Hayka munankichik Cristopa amistadnin kayta. Alabay Tayta Diosta. Gloria a Jesús. Manañam serviqnikuna nisqaykichikñachu. Sirvienteqa manam yachanchu patronninpa ruwasqantaqa. Qamkunaqa amistadninñam kankichik. Chaymi tayta taytaypa niwasqankunata qamkunata yachachichkaykichik, yachachirqaykichik. Qam wasiykiman apawaqchu amistadniykita? Amén. Apanchik amistadninchikta wasinchikman. Secretotapas rimaykunchik amistadwanqa. Gloria a Jesús. Aleluya. Kuyasqanchikrayku. Chaymi Cristonchik nirqa discipulonkunata, qamkunam kankichik amigoykuna. Amistadniymi qamkuna kankichik. Chaymi qamkunaman willachkaykichik. Uyarichkankichu? Chaymi qamkunaman willachkaykichik Tayta Dios niwasqanta. Yaw, qamkunaqa mana mana rinriyuqchu kankichik. Nichkaykichik, Tayta Diosninchikmi niwanchik, qamkunam kanchik amistad, qamkunam kankichik amistadni. Qamkunam kankichik amistadni. Chaymi qamkunaman willachkaykichik Tayta Diospa voluntadninta, Tayta Diospa nisqanta. Chaymi uyarichkanchik ñañaykuna. Gracias niy Tayta Diosta. Aleluya niy Diosninchikta. Aleluya, alabay Diosninchikta. Yupaychay Tayta Diosta. Berta, Tayta Diosqa paypa amistadninsi kanki. Imarayku runamasiyki llakipayasqaykirayku, runamasiyki kuyapayasqaykirayku. Haykam runamasiykichikta kuyankichik? Kuyananchik llapallanta. Chiqniwaptinchikpas kuyananchik, kuyananchik, kuyananchik. Chaymi Tayta Diospa voluntadnin. Alli amistad kay. Kikiykim qam kanayki alli amistad. Amén. Ama suyaychu, ah, ñuqa munaspaqa rimapayawachun, munaspaqa hamuwachun ladoyman, ma ñuqa risaqchu. Mana. Alli amiguqa, alli amistadqa rinqa, rimapayanqa. Aleluya. Chaynachu kankichik? Icha chiqnipachu kankichik? Mana ñuqa rimapayasaqchu. Mana ñuqa kaynachu. Mana, mana chayna kanachu. Chayna kaspaqa manam Cristonchik amistadninchikchu. Sichu ñuqanchik kuyapayakuyniyuq kasun, sichu ñuqanchik pay hina llakipayakuq kasun, paypa amistadninmi kanchik. Cristonchikpa amistadnin kanchik. Amén. Chaymi pay revelawanchik Tayta Diospa voluntadninta. Chaymi yachanchik imayna kay pachapi kawsayta. Pim rimapayawanchik? Santo Espíritu. Pim rimapayawanchik? Jesucristo, Tayta Dios. Paypa amistadnin kasqanchikrayku. Niwanchik ama chaynata ruwaychu, ama kayta ruwaychu, kaynata ruway. Allinta kawsanaykipaq. Aleluya. Ama llumpayta. Amén. Amén. Imaynam, amén. Castellanopi, no te preocupes. Ama. No te preocupes. Llakikuychu, no tengas pena. Ama. No saben quechua. Llakikuychu, no tengas pena. No te preocupes. Ama. ¿Ah? Ama preocupakuychu nisun ya. Llumpayta preocupakuychu, llumpayta uma nanay kaychu, amaki, confiakuy ñuqapi ninmi. Confiakuy ñuqapi. Ñuqam qanwan kachkani, ñuqam yanapasqayki, ñuqam. Qam entiendenkichu chayna kasqanta? Yachankichu cheqap Tayta yanapakusqanta manachu? Kaypi kachka wakinkuna tiyachkan mana yachanchu, pero ñuqanchik yachanchikmi payqa yanapakuqmi, payqa llakipayakuqmi, payqa atiyniyuqmi. Payqa atiyniyuqmi. Uyarichkankichikchu? Uyarichkankichikchu? Pim pay? Atiyniyuq. Chaymantari? Kuyakuq. Chaymantari? Llakipayakuq. Llumpay atiyniyuq. Hinaspapas amistadninchik. Amistadninchik. Imaraykum amistadninchik pay? Kuyapayakusqanchikrayku, kuyapayanakusqanchikrayku. Sichu mana ñuqanchik kuyapanakusunchu, huknin huknin, imaninmi? Chaynaw. Sapakamata. Ajá. Gloria a Dios. Chayraq amistadninchik Cristonchik. Muyunqa paypi kay pay kaypi kachkan. Alabay Diosninchikta. Payman kachun gloria, alabanza, aleluya, aleluya. Imallinmi pay amistadninchik. Payqa valen presidentemantapas, ima rey, ima apu, ima runamantapas masmi valen. Payqa masmi valen, ñañallay. Haykam alabankichik Tayta Diosta. Merecen alabanzata Diosninchik. Paymi yachachiwanchik imayna amistadninchik kananpaq. Imayna amistadninchik kananpaq. Gloria kachun Tayta Diosman. Amén. Paymi ejemplo. Paymi yachachiwanchik. Paymi chayna purirqa kay pachapi. Achka amistadniyuq. Amistadnin karqa achka achka. Enemigunpas karqa achka achka, pero payqa enemiguntapas kuyarqa. Amén. Ima sunquyuq, alli sunquyuq, suma sumaq sunquyuq. Chaymi chiqap amistadninchik maskananchik ñuqanchik. Pero maskanamantapas aswan ñuqanchik kananchik allin amistad, allin amiga, allin amigo. Manam qam niwaqchu, amén, hukniykita. Amén. Manam qam kankichu alli amigo, pero qamri imayna amigotaq kanki? Imaynataq qam kanki? Allinchu kanki? Kuyankichu? Llakipayankichu? Aleluya. Sasachakuypi puriptinpas rimapayaykunkichu? Chayta yachananchik. Quizás kachkan amigayki huk tiempopi karqa amigayki, amiguyki. Kunan manaña hamunchu temploman. Pero hinallam qam kuyanayki. Hinallam qam maskanayki. Hinallam qam, sichu mana chayta ruwankichu, manam Cristo amistadniykichu. Hinallam tiempota churaspanchik maskananchik. Kaypi faltan achka ancianakuna rinanchik, rimapayananchik, watukunanchik, ancianokunatapas. Kachkan wakinkuna piña piña, wakinkuna rabia y rabia, saqrapa atiyninwan. Pero ñuqanchikqa Cristopa amistadninmi kanchik. Ñuqanchikqa Cristopa espiritunmi ñuqanchikwan kachkan. Paypa espiritun vidanchikpi kaptinmi kuyakuy runa huchasapa runakunapaqpas. Manachu kanman Santo Espíritu vidanchikpi? Manam kanmanchu huchasapa runakunapa kuyakuyninchik. Gloria kachun Diosninchikman. Haykam amén ninkichik. Aleluya. Gloria a Jesús. Kasqas huk, huk amistad. Amén. Antiguo Testamentopi. Gloria a Jesús. Amén. Antiguo Testamentopi. Primera de Samuel. Kachkan huk historia. Suma sumaq historia. De David y Jonathan. Qamkunapa manachu historiaykichik kan? Una amistad tremendo con mundopi ninku compadremi, comadremi. Chaykunaqa kikinkupuram hasta puñunkupas qusan warminwan. Trago tomarunku, imas vidan comadre, compadreqa. Pero kaypiqa manam chaynachu. Kanchu comadre, compadre. Ñuqanchikpaqa amistad verdadera. Chiqap amistad. Chiqap amigo, amistad. Chiqap. Amén. Kaypi nin, aleluya. Hinaptinmi David, amén, Horespi, David kachkaptinmi Jonathan nirqa. Amén. Gloria a Jesús. Aleluya. Ajá. Horespi David kachkaptin, Horesmi karqa huk llaqta. Chaypim kachkarqa David. Jonathan rispanmi Diosmanta hapipakunanpaq Davidta kallpancharqa. Hinaspa kaynata nirqa, Ama manchakuychu. Manam taytay Saulqa tarisunkichu. Qamqa Israelpa reyninmi kanki. Ñuqañataqmi qampa qepaykiman kamachikuq kasaq. Chaytaqa taytay Saulpas yachanñam, nispa. Chaypim iskayninku Diospa qayllanpi contratota ruwarqaku, chaymantam wasinman Jonatán kutirqa, Davidñataqmi Horespi qepakurqa. Kaymi huk historia. Imataq pasarqa kaypi? Jonatanmi karqa Saulpa wawan, uyarichkankichu? Pitaq karqa Saúl? Amén. Davidpa enemigon. O sea, Davidqa kuyarqa, pero pay qawarqa David enemigonta hina. Chiqnirqa hinaspa qatikacharqa wañunanpaq, wañuchinanpaq, wañuchinanpaq, wañuchinanpaq. Imarayku Tayta Dios saminchaykurqa Davidta. Imawan atiywan, imawan fuerzawan. Allin guerrero karqa, valiente guerrero karqa David. Amén. Saulñataq karqa manchakuq. Kanqa cobarde maula karqa. Gloria a Dios, aleluya. Pero warmikunas guerrapis karqa. Guerra kasqa Israel, Israel, Israel llaqtawan. Ima llaqtan karqa? Filisteo llaqta, Filistea llaqta. Hinaptinsi chaypi kachkarqa Saúl rey, hatun rey Saúl, pero Davidqa taksallaraq karqa. Paykuna kachkarqa manchasqa. Saulñataq nirqa, imaynataq kay filisteo incircunciso millay saqrapawankuna manchachinqa kay escuadrón Tayta Dios hatun Diospa wawankunata. Manachu kan huk guerreananpaq? Pero kachkarqa chaypi hatun Goliat sutiyuq. Asispa, mana chukllapas kan yaw maulakuna, yaw allqukuna insultarqa. Mana chukllapas ñuqawan enfrentakunman. Enfrentakamuwaychik ya. Qamkunam sirvientiyku kankichik. Sichu ñuqayku qam venceruwankiku, sirvientiykum kasaqku. Pero lluqsimuchu hukllapas, lluqsimuchu hukllapas. Mana pipas lluqsiyta atirqachu enfrentaq chay. Davidñataqmi enfrentarqa. Hinaspa vencerqa Goliatta. Saulñataqmi kusisqallaña karqa chay guerrawan, hermanonkunapas chay llaqtapi. Pero chay guerramanta kutiramuptinsi warmikuna takisqa. Warmikuna takisqa panderetawan. Danzaspa. Imatan takisqa? Saulmi wañurachin waranqantinta. Pero Davidñataqmi chunka chunka waranqantinta. Davidmi, Davidmi, apu, Davidmi allin, David, David. Chayaykurusqa celo, chiqnikuy. Ah, kunanqa kuyachkanku Davidta, ñuqa ñuqañataq ñuqatañataq mana allintachu ñuqapa favorniypi rimanku. Wañuchisaqmi, wañuchisaqmi. Davidta wañuchisaq. Chayna pay nirqa wañuchinanpaq. Gloria a Dios, aleluya. Amén. Gloria a Jesús. Tayta Diosman kachun. Gloria. Pero chaypi ñañaykuna turaykuna, gloria a Dios karqa chay Saulpa wawan Jonathan. Jonatansi qawaykusqa hatun valeroso kasqanta, valiente kasqanta, alli runa kasqanta, yachayniyuq kasqanta qawaykusqa Davidta. Pay llakisqa karqa, gloria a Dios, llakisqallaña David purirqa, wañunan patapiña kachkarqa, achka achkakama ña wañunan patapiña, pero Tayta Dios guardaykurqa. Hinaspas pay urquman, kay urqu, aleluyman sutin kasqa kay urqupa Horeb, amén, Ores nisqan, Ores. Chay urqupi pakakusqa. Chaypim David allinta miski simiwan rimaykurqa. Ama manchakuychu. Mam taytayqa sipisunkichu. Ñuqam, ñuqam, aleluya, Qanwan kachkani, ya defiendisqayki. Hinaspapas qanmi kanki rey nirqa. Amén. Generación en generación pim rey kanan karqa Jonathan, reypa wawan kasqanrayku, pero pay nirqa manam, qanmi kanki rey. Ñuqañataq qipapi mandasaq qampa ladoykipi yanapasqayki. Ama manchakuychu. Chaypi contratota ruwasqaku. Ima contratota? Yanapanakunankupaq, llakipayanakunankupaq, kuyanakunankupaq. Amigos, hermanos, ima sumaqmi chay yanapasqayki. Imam allinmi chay ñañaykuna. Yachankichu qam chay kay chayna kayta. Aleluya. Imatan ruwarqa? Davidta consuelaykurqa. Consuelaykurqa. Ya imam kusiykachirqa. Sapallan hina pay karqa. ¿Sabes imanasqam pay sapallan hina karqa? Turinkunapas o wayqinkuna chiqnirqa. Imanasqa chiqnirqa? Payta chiqnirqa valiente kasqanrayku, paykunamanta mejor kasqanrayku. Pitan chiqnipakunku? Mejor paymanta kasqanrayku. Sichu qamta pipas chiqnipasunki, qam mejor kanki. Allin wawa, Tayta Diospa wawan. Allin consagrado kanki, consagrada. Tayta Dios qanwan kachkan, saqra chiqnipakusunki. Chayna chiqnipakurqa Davidta. Gloria a Dios, aleluya. Chiqnipakurqa yanqamanta, pero mana tanto yanqamantachu, sino paykuna karqa inferior hina, mana valiq hina. ¿Entiendewachkankichikchu? Mana valiq hina, pero payñataq valeroso. Imanasqa mana vale? Porque mana ya munarqakuchu guerra enfrentayta. Mana ya paykunapa valornin karqachu. Paykunaqa manchakurqaku manam si pero anqa Goliat achachallaman riymanchu. Viejo runakunaña, guerrero runakuna karqa. Pero Davidqa mana karqachu paykuna hina. Pero imam imam karqa Davidpa? Tayta Dios paywan kachkarqa. Kawsaq Dios paywan kachkarqa. Mana karqachu paypa manchakuynin. Si qampi vidaykipi kanqa Tayta Dios, manam kanqachu manchakuyniyki. Manam kanqachu chay mawlayay, manam kanqachu. Vigilia chayamunqa, vigilanki. Chayamunqa, amén, ayunukuna, ayunakunki. Qam predicanayki kanqa, rinkim predica. Manam kanqachu manchakuy, sayku, qamman atisaqchu, manam chay kanqachu, manam. Atinki. Chaynam karqa David, taytay, qanmi kay ñuqawan kachkanki. Chaymi Goliatta nirqa, yaw qam hamuwanki chay lanzakunawan, chay escudokunawan, pero chaywan qam hamuwanki, aw. Amén. Pero ñuqa hamuni, qamman hamuyki. Jehová, Tayta Dios, pay, paypa sutinpi, paymi, paypa sutinpi qam, ñuqa qamta vencisqayki. Vencisqayki nirqa. Vencisqayki. Parlarqaku kayna, tupachinakurqaku. Imataq ñuqa kani, kaspiwan hamuwanki, ñuqa allquchu kani, imataq kani. Amén. Chayna ninakurqaku. David nirqa, ñuqam vencisqayki. Chaymi ñuqanchikpa sapa punchaw ninanchik, ñuqam vencisqayki. Saqrata vencisunmi, aychata vencisunmi. Chaymi chayamunchik Tayta Diospa wasinman. Chaymi ñuqanchik yupaychanchik Tayta Diosta sapa punchaw. Aleluya. Sapa punchaw yanapa, yanapaway Taytay ninchik. Chaymi ñuqanchik rimanakunanchik allin. Yanapanakunanchik. Runa simi pura, quechua rimaqkuna pura. Maskasun Tayta Diosta. Ama manchakusunchu. Chaskiy Santo Espirituta. Guerreay ñawpaqman riy. Ñawpaqman riy. Gloria a Dios. Aleluya. Gloria a Jesús. Amén. Chaymi kay Jonathan qawasqa David alli runa kasqanta. Amén. Qawarqaya Jonathan, payqa karqa paje de armas taytanpa Saulpa. Paypas manchakurqa. Qawarqa imayna David mana manchakuspa. Paykunapa qayllanpi, llapa ejército israelita qayllanpi, ejército, huknin ejército contranpi karqa filisteos, achka, achka runa, pero achka, achka runa, waranqantin, waranqantin militarkuna, payñataq sapachallan. Pero piwan? Tayta Dioswan. Qam kanki, qam kachkanki sapachallayki, pero manam sapachallanchikchu kachkanchik. Tayta Diosmi qanwan kachkan. Tayta Diosmi qanwan. Ama niychu sapachallay, mana. Paywanmi ñuqanchik vidata pasachkanchik. Tayta Diosninchikmi ñuqanchikpa alli amistadninchik. Paymi yanapaqninchik. Paymi qawawanchik ñuqanchikta, allin ruwasqanchikta o mana allin ruwasqanchikta. Jonathan qawarqa, imaynataq kay David? Imaynataq payqa mana manchakunchu? Pero imaynanpitaq ñawinwan qawarqa, imaynam pay enfrentakurqa Goliatman? Imaynam pay vencerqa? Imaynam pay rimarqa? Imatam rimarqa? Hamuni qanman Diosniypa sutinpi. Qampaqa imaykipas kanchu, armallayki chayqa valinchu imapaqpas. Ñuqa ñuqapaqa valin Tayta Diosmi nispa. Tayta Diospa, Cristopa sutinpi vencisqayki saqra mana allin. Cristopa sutinpi ninaykim qam sapa punchaw Cristopa sutinpi ñuqa consagrakusaq, Cristopa sutinpim ñuqa wawaykunata apamusaq, aleluya, wasinman. Cristopa sutinpi aylluypa chaskikunqa, Cristopa sutinpi ñuqayku qespisaqku, hanaq pachaman chayasaqku. Aleluya. Ñuqanchik rimachkanchik, ñañaykuna, turaykuna, predicachkanchik kay palabrata, pero predicaspapas ñuqanchikqa yachanchikmi mayman risqanchikta. Maymanmi richkanchik? Hanaq pachamanmi richkanchik. Huchasapa runakuna mana iñiy munaqkuna maymanmi rinqa? Uku pachaman. Uku pachaman. Chaymi ñuqanchik entiendenanchik ñañaykuna kay amistadqa allinmi. Pero primero amistadta ruwakuy Cristowan. Ama chiqniychu Cristota. Ama wischupakuychu voluntadninta. Amistadta ruway Cristowan. Hinaspapas pay qam kanki amigon Cristopa munasqantam qam ruwanki. Paypa nisqantam ruwanki. Sichu qam ruwanki munasqaykita, manam amistadniyki Cristochu. Ninmi pay qellqanpi, qamkuna ruwankichik ñuqapa nisqayta, qamkunam kankichik amistadniy. Munankichu Cristopa amistadnin kayta? Munankichu Cristopa amistadnin kayta? Gloria a Dios, aleluya. Sayariykuy. Sayariykusunchik. Graciasta quykusunchik qellqanmanta. Hinaspanchik niykusunchik, Taytallay, Diosllay. Qanwanmi amistadta ruwayta munani. Quway qam amistadkunata necesitani. Rimapaya rimapayaway rimapayaykunanpaq, rimapayaykuwananpaq. Llakipayaku llakipayaykuwananpaq necesitani, papay. Aleluya. Yachachiway ñuqatapas niy. Imayna amistadta maskayta, imayna kayta. Y requema arriba vaya saya. Gracias Taytay. Qammi kanki verdadero amistad. Qammi kanki Taytay verdad chiqap kuyakuq. Qammi kanki chiqap llakipayakuq. Qam kanki chiqap Taytay amistad. Gracias Taytay ni. Gracias papallay. Urrakama arriba yasaya. Taytay Diosllay. Makiykita uqariy. Makiykita uqariy. Taytallay. Qawani ñawiywan. Imayna qam favurniypi ruwasqaykita. Qawanim ñawiywan Taytay. Hatun Dios kasqaykita. Aleluya. Wañuymanñapas karqa. Maypiñapas carcelpiñapas kayman karqa. Pero qammi llakipayaykuwarqanki. Papallay Diosllay, pampachaway, yanapaway Diosllay. Graciastan quyki kay hatun kawsay quwasqaykimanta. Quway Taytay atiyniykita niy, quway atiyniykita. Kuyakuyniykita quway. Quway Taytay cambiay kay sunquyta niy. Cambiay kay sunquyta. Kay sunquy mana allinchu Taytay. Yanapasaq obraykita Taytay. Quway yachayta. Taytallay makiykipim churakuni. Ura kama arriba vaya saya. Oh Señor. Aleluya, aleluya. Mañakuy chaypi, mañakuy. Yupaychaykim Taytay. Adoraykim Diosllay. Hatun Dios. Piraq kanman qamhina. Piraq kanman qamhina, hatun Dios. Qamllam yanapawankiku. Qamllam llakipayawankiku. Qamllam kawsayta quwankiku. Urikima ribabayasaya. Aleluya. Jesús, qammi riqsiwanki, yachanki ima ruwasqayta, riqsinkim pensamientoyta, yachanki ima ruwasqayta, yachanki ima ruwasqayta. Taytay, qammi riqsiwanki, yachanki ima ruwasqayta, riqsinki pensamientoyta, yachanki ima ruwasqayta, yachanki ima ruwasqayta. Maymantaq risaq Qayllaykimanta, Maymantaq risaq qayllaykimanta, urqu puntanman chayaykuptiypas, chaypim kachkanki, qawawachkanki, lamar quchaman chayaykuptiypas, chaypim kachkanki, qawawachkanki, chaypim kachkanki, qawawachkanki. Taytay, qammi riqsiwanki, yachanki ima ruwasqayta, riqsinki pensamientoyta, yachanki ima munasqayta, yachanki ima ruwasqayta. Maymantaq risaq qayllaykimanta, Urikima riwa wa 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 wa. Adoray Diosninchikta. Adorasun yupaychasun hatun Diosninchikta. Chaypim kachkanki, Qawawachkanki, lamar quchaman chayaykuptiypas, chaypim kachkanki, qawawachkanki, chaypim kachkanki, qawawachkanki. Aleluya, sumaq Dios Taytay, mayna hatunmi qampa kuyakuyniyki, huntaykuway kay sunquyman, Dios Taytay, mayna hatunmi qampa kuyakuyniyki, huntaykuway kay sunquyman, sumaq chuya kallpanchakuywan. Almaymi yakunayasqa, munani qammanta Taytay, Espirituymi qayakamusunki, yanapaway allin kawsanaypaq. Espirituymi, Aleluya, alaba y alaba. Yanapaway allin kawsanaypaq. Arí, Taytaymi, yanapaway. Yanapaway allin kawsanaypaq. Munani qammanta Taytay, Espirituymi qayakamusunki, yanapaway allin kawsanaypaq. Espirituymi qayakamusunki, yanapaway allin kawsanaypaq. Yanapaway ni. Espíritu Santo hamuy vidayman. Quykuway Espirituykita ni. Quykuway Espirituykita. Taytay yanapaway. Y releve bebé. Aleluya. Aleluya. Adoray Tayta Diosta, adoray. Papay kuyaykim ni. Kuyaykim papallay. Qamllam kanki yanapaqni. Qamllam kanki Taytay kuyapayawaqni. Manam kanchu pipas, sapallaykim, sapallaykim. Ñuqapas kuyaykim papay. Yupaychayki. Qamman kachun gloria. Sapallaykiman kachun gloria. Aleluya. Gracias, Taytay. Aleluya, aleluya. Gracias, Cristo. Gracias, Cristo. Aleluya. Gloria a Dios. Sitiochaykichikman ñañallaykuna, turallaykuna. Gracias qunchik Tayta Diosman. Gloria a Jesús. Amén. Kusikunchikmi pastorninchik Ananía Quispe. Amén. Ananía Ichpas. Haykan kusikunchik. Tayta Dios saminchachun. Bueno, rinanchik karqa viaje misionero kay 15 de mayo. Amén. Pero kay aleluya kachkanchik kay tiempo convencionkuna jovenkunapaq. Amén. Arequipa lawpi, Trujillo, kay Lima llaqtapi. Amén. Chayraykum pasasunchik juniopaq. Amén. Fines de junio, la última semana de junio. Amén. Uyarichkanki, Pastor Ananías. Amén. Amén. Daniel Cruz, Wilber Yucra, Tayta Dios saminchachun Wilber, Tayta Dios saminchasunki. Amén. Tayta Dios sirvichkanku paykuna quechuapi. Amén. Sabino Quispe. No sé, pay pastorkunachu imaynaya niwaqchikmi chay controlpi, produccionpi, pastorchu kanki nispa. Amén. Amén. Sabino Quispe, Rosel, Rosel. Amén. Pedregal, Arequipa, Leonisa, haykan kusikanchik, kusikunchik, Pedregal, amén. Tayta Dios saminchachun, Zulma Escobar, amén. Daniel Taipe, amén. Vilma Pacheco, Gloria Quispe, Castillo, Tayta Dios saminchasunki, Gloria, amén. Pérez Jerí, amén. Pay hayakamun ayllunkupaq mañakunanchikpaq, makichanchikta uqariykusun. Kay run, amén. Paykunapaqpas mañakuykusun, papallay, taytallay, gracias. Kay wawaykikuna, taytay, ñuqaykuwan redes sociales ukumanta. Qampa sutiykipi, taytay. Paykunatapas sanuyachiy unquchkaptinpas. Paykunata kusichiy llakikuptinpas. Taytay, salvay almanta. Wischuy llapa supay, llapa mana allinta, Diosllay. Pérez Jerí, qam riqsinki ayllunta. Yanapaykuy, taytallay, kay llapallan wawaykikunata, kay Satipo, Andahuaylas, aleluya, Paucar del Sara, aleluya, hayakamunku yanapaykuy. Kay qillqayki chayachun sunqunman, kaymi allin qillqayki. Qammi riqsichikunki, allin amistadmi qam kanki, allin kuyakuqmi qam kanki, hatun atiyniyuqmi kanki, papallay, sanuyachiy, taytay, hinaspapas salvay chay ayllunta. Aleluya, kay ayllu Pérez Jerí, aleluya, llapallaykupa aylluykutapas salvay. Llapallaykupa aylluykuta, kay aylluy Castillo Galindo, Castillo Quispe, paykunata taytay salvay llapanta, aleluya, generacionninta taytay, wawankunata, willkankunata salvay, taytallay, hamunkiñam, imaraq kanqa paykunapa vidan, mana kay qillqayki chaskikuy munaqkunapa, taytay yanapaykuwayku, churiyki Jesucristopa sutinpi. Amén y amén. Pim kawsan? Amén. Kunan despediykukusun ñañanchikkunamanta, turanchikkunamanta. Amén. Si este programa ha sido de bendición para su vida, comuníquese con nosotros al 973-111-063. O visítanos en la avenida 28 de diciembre, 145 Yerbatero San Luis, Lima, Perú. Hasta aquí hemos presentado Allin Willakuy. Sintonícenos en nuestra próxima emisión, a esta misma hora y por este mismo canal. Dios les bendiga.